Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onárar muúntu ar kessú information loiyaré aiccí. Añárar Ruáingga koumor bútore A part ar de B partor, C partor, iínor sombonde kessú alosona ókkol goijjúm, tarif ókkol goijjúm, kúci ókkol zahér goijjúm. Iín añára onará beggúnottú fúniyoré ehsas gorón bicí zoruri. Tóile aziyar tarík óibode 13 tarík, 11 mac, 2024. Aziya foóila cúrur mazé solibóde RBR or director zibá néki Lengá Solimma asé, Lengá Solimmar hákikot onorá ziíne néki zano sino, beggúne hoói faro de hotá. Íte leng kiyólla óiye, thúça kiyólla óigiyoi, iín de onorá hoói faro. Solimma hoódde ítar kessú ódore tarif boyan gorí di, bála de háraf. Íte honó Arkanot óiye de manúic noó. Ziín néki agor furan registar refuji asé, íinor zormo éçe óiye de fuain. Tóile endilla Solim iín, e Solimma tará dhahañt sóntaras ókkolor fúañti biri zaga bozaga geramot dhahañti ókkol goijjíl de, yíano onoráttu rekód asé. Onorá zano de éçe bútore. Ar íte théng kiyólla haçi félaiye, théng haça Solimma kiyólla hoór, Ramumma zibá néki dhahañti goittó giíl, e dhahañti gorí neeli aibár cómot mazé maiyafuaindór uottú nozor aní nofaredde, yíanoma maiyafuaindór uzu zehón bicí hámla diyé, dóriyoré théng haçi félail de, íbare hoóde Lengá Solimma, ehón óiye de RBR or director Solim. Tóile íte ki hoódde, onorá social media ma WhatsApp group or mazé kessú kessú báiyainde fúinno diyó táibo. Íte hoitó saádde, eçé Ruáingga koumor bútore bicí fathi ókkol asé, A part, B part, C part, endilla. Endilla honó fathir bútore Ruáingga koumor bútottún ettefakor abas no neilé, ettefak óibolla no hoór. RSO tonzim hoódde íbaye ettefakor abas der. Duniyai ziyán néki hoitó saár ettefak óibolla, yíanor mazé honókiye ettefakor abas no der. Úda RSO ye ettefakor abas der. Aññí Solimmare yíanor juab, ettefakor abas úda RSO ye dedde yíanor juab, añáttu endilla dite mone hoór Solimmare óite, ar Solimmar ziín néki gaid goróiya ókkol asé Solimmare, ar Solimmare muúntu diyoré abas kulabar ar gualot. Kiyá ítara muúntu aái nofaribó. Aga Alla baade Rosul, endilla RSO r namor midiya ókkol honó morotfuain muúntu aiyóre endilla gorí hotá hoói nofaribó. Ziín néki Alikinor fuain asé, Alikinor supothar asé, Alikinor gaidlain gorédde, ziín asé, íin endilla gorí bagór fuaindór nam gorí hotá hoibó. Ar ziín néki RSO r mazé, RSO re taawun gorór, RSO r ikká hotábattára hoór, RSO ye ettefakor abas dedde, ítarar íin fúniyoré tali baijjór, ítararé e hotá yían hoiyúm. RSO ye ettefak óibolla ziín néki abas diyé, iínor mazé abas hoçé diyé dé? Ek lombor sual. Dui lombor sual, ó Ruáingga koum ókkol, bekuf noóiyo, endilla théng haça, meng haça, dhaháin, maháin, sóntaras ókkolor hotá abas íin fúniyoré bekuf noboniyó, hotá iínoré amol goijjó. Dui lomboror mazé ettefakor abas diyé dé éntun, A fathittún, B fathittún, C fathittún, óine? Endilla fathi ziín asé, hátiyar dóriya, íinottún honnúa honnúa giíl, honnúa honnúa giíl, éçe uggúa midiya loi zaiyóre, midiya loi zaiyóre endilla gorí hoó foribó, ettefakor abas, ói, ói, ibá ARSO tonzimor, ibá folana. Folanaye ki hoódde añára ekkána fúniyum, midhiyar mazé diya foribó. Yar baade zaiyóre ibá ARSA alekinor torfóttu ibáye ki hoódde ettefakor koumolla. Ibá Nobi Sinnar gurufóttun ibá ítarar uggúa zimmadar. Ettefakor abas dedde. Ibá uggúa Islami Mahasor surkutta. Yáni ibáye ettefakor abas der. Endilla hoiyóre ettefakor abas tulé de. Ziíne niki ARSO-re gaidlain gorór, iínoré hoóidde. Ettefakor abas hondilla de de yían. Tóile ettefakor abas diyé de kiyólla? Kemor mazé, kemor mazé ziín niki fottí din ekzon, duizon, ekzon, duizon, tinzon, sairzon, fañszon, bála bála manúic ókkol dóri dóri baijja baijja mari féler, thiañ gunári lor, iínoré bondó goríbolla zehón áte thénge saf forer gái. Bangladecór mazé bála manúic, bála manúic zehón seton óiye, age to Yuhudi Nosarar hókumot accíl. Ehón zehón bála maincór hókumot óiye Bangladecór mazé, éçe zehón bála manúic zehón seton óiye, bála manúic zehón ziín niki hájotot raikkíl, ziyólor mazé raikkíl, íin zehón neeli faijjé, ítara zehón bála abas diyaiyér, tóile ar ítarar uore ziín niki kún harami, dhahaiti, cóntaraci gorér, ítararé aste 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 saf aizargói. Yíanor mazé bála manúicor nam, nam dibolla buli abas dedde hoóde añára Ruáingga koumolla ettefak óiyum. Ar éçe hoiyé de índila hoóde, ítara misá nohó. Aññí zetará niki leikké habos ekkán, éçe namó nodóre, kessú nodóre, eéne ettefakor leikké de. Aññí habos yíanot saiyí. Tóile habos yíanor mazé leikké diyó endila. Bangladecór muhájer kemot honó gulaguli, honó maramari, haçahaçi ar noóibo. Ze honókiya zodi gorédde zodi óile Bangladecór hókumote yían sek goríbo, sek goríyoré zodi endila gulaguli ódde zodi óile manúic íinoré zikká gorá foré, ikká goríbo. Endila. Ar éntun ziíne niki nam sára, thíkana sára, okat sára, ímmot sára, galor uore WhatsApp sibi dóriyoré, endila baádur morotfuain kúalaiyóre, ziíne niki, ói, tuáñra ziíne niki baáre geramor mazé asó fuain, Ruáingga koumor nojuwan ókkol, iín beggún kemot gólou ai. Iín ziín niki hoiyé, ítar nam uddá thík nái, ar ítare zormo diyé de zormor uddá thík nái. Ítare, ítar maar fúañti tákiyóre zormo diyé de, ítar uddá thíkana nái. Endilla zodi koumor balai goróiya óile, aññí omukor fua, aññí omuk, aññí omuk kemot táki, omuk zagat táki, tuáñra baáre geramor mazé ziín niki asó, iín beggún gólou ai, honó Bangladecór muhájer kemor mazé honó maramari kúnakúni noóibo, honíkiye fusár lor, dairek sórasóri añár nam dóriyoré hoiyó, endilla endilla folanar manúic. Añára endilla folanare sobut gorí, folana tarar manúic. Endilla hoi faribó. Endilla honó nam nái, endilla hoiyé de né. Toi Molana Mustak sáb fór nam dóijje de, touwa, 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 astagfirullah. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Háire afsus. Beci corom laiggé. Ebar lengga solimma uggúa nafake. Hondilla uggúa Ruáingga koumor fodán montirir, fodán montiri, fodán montiri, Cekul Hadis ó Cekul Hadis, íbar hoóde Molana Mustak sáb fodán montiri. Ruáingga koume dhake de. Endilla fodán montirir nam dóri ethék goródde, córom eppúra dó nolage néki? Dhor eppúra dó nolage néki? Foran ki bóro giyói néki? Foran nán dó bóro giyói de niya? Allar dórattú keéngorí basibá de? Eé? Hókkani Robbani alem ókkolóre uitará ethék gorí faribó, íbar kúçor mazé ziín néki alem ókkol asé, ítara ethék gorí faribó de. Tonnán annán gaththá bañal ókkolé ethék gorí nofaribó. Aññí tui ethék goijjúm de haré? Ziín néki kutta hábes, zoloi, toloi asé, iínoré ethék gorí faijjúm. Ítara noó hádisor maáni nobuzé, noó elóm hondhílla hásil goré dé iín nozané, noó bafor dinna sóiyi hók thiañ loiyóre elóm foijjé, iín nosiné, iín nógoré. Toi ítararé ethék goitté honó mockil noó. Zibá néki Moulana Mustak sáb hoiyóre íbayé ziyán néki hotá hoiyé, yiánoré tottú eén hóraf laiggé. Bangladecór muhájer kemor mazé ziín néki Bangladecór bukororé ettefakor abas diyé, iín Bangladecóre kontról, Bangladecór muhájer kemoré kontról goríbolla bóli abas diyé dé, yíanor mazé añáttu bicí kúci laiggé, eén hoiyé dé. Ebar héndilla uggúa manúicoré giyán tui hoódde iín, hoóde ettefakor abas koumoré hondhila goríyoré, inhariyóre koumoré hondhila gorí buzár. Moulana Mustak sábe eén hoódde iín, tottú bicí gairot gorá foittó. Sóiyi waki hoiyé dé hotá. Zodi tuáñrattú zodi ettefak endilla óiyoré zodi goittó mone hoilé, éçe bútore, Arkanor bútore zibá néki tonzim asé, fathi asé, aziya 8 bosór fán. Íbar zedún néki wath ókkol asé, wath ín maniyóre Arkanor zobinor mazé gola foribó. Yían óiye dé, Arkanor zobin óiye dé ehón ARSA alekinor hémayote eddúror mazé aiccé dé. Arkanor zobin endilla accíl dé, hondilla accíl dé, Arkanor zobinor mazé ekkán ehátта dóñl óiyoré murát zai no fare dé, endilla ekkán Arkan accíl dé. Aziya e Arkanor mazé AK-47 hañdot loi, dhouror muúntu loiyóre endilla gorí beradde, íba keén hone banaiyé dé kanun, íba ARSA ye banaiyé dé. Arkanor mazé ARSA hoilé Mokdume sissirai mutedde iín óiye dé, ARSAr hémayot óiye dé. Te ebar ARSAr bútore endilla fodán ókkol asé dé iíne, thaim ókkol asé dé iíne, hotá hoibó dé iín misá óibo. E dikkón né, ekkán hotát za. Beggún félai eri ekkán hotát za. Háfes Ataullah sábe Mogore kiliyar gorí diyé dé, ei Mog koum, tuáñra Rohingya musolmanore kola dhaikko dé, kola ek lomboror mazé tuáñra, Rekain kola, eén hoiyé dé tuáñra fúinno to, éçe bútore tuáñra dogóli goi diya. Éçe bútore tuáñra dogóli giyé goi dé Rekain kolar mazé. Eén ekkán din aiyér muúntu sai faribá Arkanor zobinor laráir fathi, laráir hálot sai faribá. Eén ekkán thaim aibó dé, hondilla thaim hoilé íin onora sóge dekíle hoi faribá dé, ó, Arkanor zobinor mazé dé Rohingyar fuain de asé, Rohingyar maiye de fuain beiye de asé. Beci din no laibo. Noya bosóror, 2025-or 2 mac foijjonto entezar goró. Allaye zodi basai raikké hoilé, onora añárar muúntu Arkanor zobinor mazé hondilla hondilla fuain ókkol Arkanor zobinor mazé hondilla gorí maribó dé tuáñrar zatoré. Tuáñrar zat zibá niki asé, RSO buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, ziín niki fathi ókkol asé óriya, Mogore ape goródde, Mogor hemayot goródde, ar Mogor fuaindór gu dúwai doódde, endilla ziín niki asó, Arkanor bútore adde baáre, iínoré hondilla goríyoré hótom goríbou dé Arkanor zobinottún. Tuáñra 25-or mazé ot faiba ekkana ekkana arombú. Eén no thaijjó, Rohingyar fuain ettór honó bekum nái. Agor endilla, age ziín niki RSO ye ettefakor abas der buli hoór, ítara ze thaimot fathi goijjé añára sóge dekkí. Ítarattú zeddúr kuwot accíl, RSO-ttú zeddúr kuwot accíl, RSO-r gari zodi Bangladecor mazé zodi ene RSO zodi ailé, Fatabarittú neelilé, geramor maincé dó salam goittó. Kiyá? Rohingyalla ador muhábbot accíl dé tálla. Ar ítara zodi saitó bóli, Arkanor mazé, yá Mondu Busidongor mazé, háraga agagura miliyóre, fañsán sóuan gáñthi, fañs zon só zon Lunding accíl dé. Arkan yá loi faittó ítara. Ehón keéngorí tará Arkanot zaibou? Tuáñra iín ki hoó? Añárattú córom lage, tuáñra iín hoilé, añára iín sóge deikkí dé tálla. Tuáñra eçé furan rifuzi giyé dé, iínor gín deikkó dé. Añára iín dekíyoré hoóidde. Tuáñra furan rejistar rifuzi óiyo dé. Añára yár age lóti dekídde, RSO ye índila kouwot ola accíl dé. E RSO ye índila kouwot ín kessú Bangladecót hótom goijjé, ar kessú Bormáre hék gorí félaiyé, éngoríyoré tarár boittá tará zirú. Tará zirú boni giyói, tará keéngoríyoré gene koumoré hók loi dibou. Yá taráttun zodi ettefak óite mone hoilé, uitararé dhakiyóre, ziín niki híru thaigar ókkol Arkanor zobinot asé, taráre dhakiyóre, tarár foót átot dóri, tarár théngor maá agottú suma di, éngorí dhakiyóre ettefak ówa foribóu. Ar noóile ettefakor abas yían nosolibóu. Ruáingga koume soltoiyó nodibóu, nosolibóu. Acá gorídde ziíne niki ettefakor abas, ettefakor abas goríyoré endila maror, iín ekkána cuñçi cañçir mazé hali tali bórai, beçi aindór táin horor tole gólogói. Ar noóile rahái nái tuáñrar. Ar tuáñraré beçi ain diyé dé, iín ó nazayes fúne diyé dé ri. Bála maincóre bála maincór zerfain dibou dé. Háram maincóre óde háram maincór zerfain dibou dé. Zuggalla zugi, baccálla maádobi. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.